for soy sauce and fish sauce, oyster sauce, I'm gonna mix all together. សម្រាប់ទឹកត្រីទឹកស៊ីអ៊ីវហើយនឹងទឹកខ្យងដាក់ចូលគ្នាទៅមុននឹងដាក់ឆានេះជាទឹកខ្យងទឹកស៊ីអ៊ីវទឹកត្រី soy sauce, fish sauce and oyster sauce. នេះប្រេងឆា This is oil, canola oil. Garlic, 1 gram. Fry it until it turn like golden brown. Linh đưa lương cái tên á, lương mà hôm thì đặt mọi lương cái cloud cho nó khao, lương này cái gì đó ba. This is salt and brown pepper và mực như đậm vào chút đậm vào sạch án. Soy sauce, fish sauce and oyster sauce.នេះទឹកត្រីទឹកខ្យងទឹកស្អ៊ីវដែលនិយាយគ្នាមិញហ្នឹងណា sugar, score. It's chocolate chiên chuột á. And also tofu. Or the tofu. And cover about a couple minutes, crop by 4 minutes tới oi việc ăn chìm chuột ăn. This is after like 4 minutes. 4 minutes right now. Time to add the Chives Flour, đặt cà phái. Bean sprout đặt đó. Stir it until
bean sprout and Thai flour is cooked. Now it's finished, ready to serve. សម្រាប់ឆានេះរួចហើយគឺមកសណ្ដែកហើយនឹងកាវឆៃហ្នឹងមកឆ្អិនទៅពណ៌ទៅបានហើយបើឆ្អិនទេទៀត Stir fry bean sprout with pork and tofu is finished, ready to serve. The taste very amazing. I hope you will like the recipe and enjoy the video. Thank you for watching and see you the next video. Thank you. Bye bye. For stir fry សម្រាប់ឆានេះគឺរួចសពគ្រប់ហើយបងប្អូនរសជាតិឆ្ងាញ់ប្រៃផ្អែមល្មមខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់នឹងចូលចិត្ត recipe នេះមិនខានហើយក៏សូមអរគុណសម្រាប់បងប្អូនដែលទស្សនាវីដេអូនេះជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតអរគុណ